Ukioq manna aasap silaa Maniitsumi iluamik sunniutinngilaq. Ullualunnguit silaikkuni suli kiatsilluanngitsoq sila nillertilluni siallilertarpoq. Tamannalu juuni, juuli aggustimilu malunnarluni. Silalu sammilaallatsiassagutsigu Danmarkimi silasiortut Maniitsup mittarfiani nalunaarsuutit atorlugit ukiuni kingullerni Maniitsup silaanik nalunaarsuisarsimanerminni takutippaat sila ukiuni kingullerni 12-inni kiassuseq allanngorujussuarsimanngitsoq. Ukiunili kingullerni marlunni juulip qaammataani agguaqatigiissillugu nillernerulaarsimasoq aamma takuneqarsinnaavoq. DMI-mili silasiortut oqaatigaat ilumut nillertikkiartulernersoq oqaatigineqarsinnaassappat piffissaq uuttuiffigineqarsimasoq annertunerusariaqartoq taamatut nalilersuissagunik. Taamaattorli qularnanngitsumik oqaatigineqarsinnaagunarpoq silap allanngorarnerulernera malunnarmat aasap ilaminiinnannguani seqineq takusalerparput. Eqaluit kingusinnerusukkut sisullutillu majortaleqqapput. Minnerunngitsumillu siallertarnera soorlu akulikinnerujussuanngoqqasutut misinnartarmat. Ajoraluartumik DMI-p atorsinnaasaanik Maniitsumi sialummut uuttuuteqanngimmat sialeqarnerulersimanerluta iluamik takussutissaqanngilaq, tamannali qanimut misigisarunarparput. Aasap ingerlanerani Maniitsumi pisut assigiinngitsut sisamat takutilaassavagut. Siullermik inuiattut ullorsiornermi nasiffimmik taasakkatsinni nipilersornertalimmik ullorsiorneq takusaqarfigilaarumaarparput. Kingorna juuni inaajartortoq arnaq uassaartitsinermit aamma takusaqassaagut. Taassuma kingorna angutit utoqqasaat Maniitsumi pissartanngorniunneranni takusaqalaarumaarluta. Kingulliullugulu Maniitsumi agiarsuarmik nipilersortartut tagilaat Ida Nygaard aamma agiarsuarsortoq tusarnaarumaarparput. Ukioq manna 2022-mi inuiattut ullorsiornitsinni sila aamma pitsaavallaanngilaq nillikujulluni. Taamaattorli Maniitsup illoqarfiata kangiatungaani innuttaasunut ornittagaliaq nasiffik aaqqissuussiffigineqarmat inualoqarpoq. Aaqqissuinermi ataqatigiissaarisup Inga Larsenip oqaatigaa aaqqissuussaq kajumissuseq atorlugu ikiorteqartarluni aaqqissuuttakkani iluatsilluartoq kaagiliullaqqinneqqusaattoqartorlu aamma assigiinngitsunillu nipilersortoqarlunilu qilaatersortoqartoq. Ukua toqqarpaat. Imaasinikuugatsigit, tunniukkaangatsigit uanga atii allattarpakka taavalu normumik pisarput. Taava uku ajugaapput. Normu etsinngorpoq. Normu fire. Arnold Platou. Mangalaartuuni diplomi sendimisagaluarpa. Taava normu to-mut præmierititaqarpoq tassa Royal Greenlandiminngaanniit aalisakkat, saarulliit 5 kilo, raajallu 5 kilo. Imaat, tigummimakka uanga qanitsuinni puaginnassavatit. Pilluarit. Juunip 23-ani siornatigut Maniitsumi ileqquusarsimasoq arnaq uassaartarneq Sankt Hans Aftenimik ilaatigut qallunaatut taaneqartartoq ukioq manna aamma ingerlanneqarpoq. Aaqqissuisuullutik sanasut Illuut Plusikkut, Brugseni taavalu Arctic Circle Businessi. Når våren bærer fugl over mark og strand, lader stemmen til hilsende triller sig bøje. Vi synger din lov over vej, over gade. Vi kranser dit navn, når vor høst er i lade. Men den skønneste krans bliver dog din Sankte Hans. Den er bunden af sommerens hjerter, så varme, så glade. Men den skønneste krans bliver dog din Sankte Hans. Den er bunden af sommerens hjerter, så varme, så glade. Ingerlataq Maniitsup kangiatungaani aamma ingerlanneqarpoq. Annertusumi arsaattarfeeqqap eqqannguani sissap qulaani ingerlanneqarluni. Aaqqissuussaq alutorineqarluarluni ornigarneqarluarpoq. Aaqqissuisullu oqaatigaat ukiut tamaasa annertusiartortillugu aaqqissuuttalernissaa anguniarneqassasoq. Vi elsker vort land, når den sene jul tænder stjernen i taget med glans i hvert øje. Når om våren hver fugl over mark og strand lader stemmen til hilsen med triller sig bøje. Vi synger din lov over vej, over gade. Vi kranser dit navn, når vor høst er i lade. Men den skønneste krans bliver dog din Sankte Hans. Den er bunden af sommerens hjerter, så varme, så glade. Men den skønneste krans bliver dog din Sankte Hans. Den er bunden af sommerens hjerter, så varme, så glade. Vi elsker vort land, men ved midsommer mest, når hver sky over marken velsignelsen sender. Når af blomster er flest, og når kvæget i spand giver mild skabelse flittige hænder. Når ikke vi pløjer og harver og tumler, når koen sin middag i kløveren gumler, der går ungdom til dans på dit bud, Sankte Hans, ret som følget og lammet, der fliter, hvor ingen sig tumler. Der går ungdom til dans på dit bud, Sankte Hans, ret som følget og lammet, der fliter, hvor ingen sig tumler. Juulip 22-ani nunatsinni angutit utoqqasaat isikkamiorsaallutik ullualinni Maniitsumi unammisaqattaareerlutik pissartanngorniunnerminni finaali ingerlappaat. Unammisaqattaarnerit Maniitsup arsaattarfissuata ivigaarasaaqqanik qarlannikuusumi ingerlanneqarput. Aatsaavillu arsaattarfik taanna, tassa Maniitsup arsaattarfia, unammisaqattaarnermik turneringimik aaqqissuussiffigineqarluni. Unammisaqattaarnerni peqataapput Nuuk aamma GSS Nuumminngaanneersut, A1947 Atammimmeersut, aaqqissuisut Kaassassuk, SAK aamma S68 Sisimiuneersut, kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut. Arsaattunut saariarutta. Peqataasuni tallimaasuni trinngorniunnermi Nagdlunguaq Ilulissaneersoq S68-imut ajugaavoq. Taamaalilluni trinngorluni. Ukiorpaalunngortunilu Nagdlunguami takujuartagarput Karl Rosbach unamminertik imatut nalilerpaa. Assut nuannerpoq, nuannerpoq aasiit kisianni ilassaaleqilaarnikuuvugut uagut amigarluta kujammukarpugut. Taava ikaliartuaarluta naammatsippugut, maanga tiikkatta naammatsippaatigut maanimi. Sakkortuvoq, qisaaveqarnani iluamik sakkortuvoq. Taanna kisimiu manna sila nillissusaa ajunngilaq. Tassa ukiorpaalussuit aamma illit isikkimeersaattartuuvutit, timersortartuuvutit assigiinngitsunik. Silami arsarneq, isikkimeersaanneq, tassa maannakkut Ivigaarasaaqqani sinerissami pisartornikuupput, qanoq taanna sunniuteqarsoraajuk? Tassa qanoq arsallaqqinnerulerput, taanna ingerlaannaq malugisinnaavara atulerneraninngaanniit massakkut isiginnaartaqattaartarnerani meeqqat, inuusuttuaqqat, inersimasut isiginnaartaqattaartarnerani taanna assorujuk sunniukkiartorpoq. Tredjinngorniunneq naammassimmat pissartanngorniutivinneq finale ingerlanneqarpoq. Tassani naapillutik SAK Sisimiuninngaanneersut Nuullu. Pissartanngorniutivinneq sakkortuumik ingerlanneqarpoq, arlalinnik ajoqusertoqartarluni. Unamminerup immikkoortui marluusut immikkut tamarmik finalemi 40 minutsinik sivisussuseqarput. Minutsillu 80 qaangiummata naligiimmatalu unammineq sivitsorneqarpoq. Taannalu aamma qaangiummat suli naligiimmata isertitseriaqattaarlutik finalemi ajugaasussat nassaariniarneqartussanngorput. Taakkualu takulaariartigit. Pissartanngortut anføreriata unamminertik naammagisimaarpaa. Tassa immaqa ajunngitsumik ingerlavoq kisianni tamatta pissangavoq malunnartumik. Siullermik ajugaaffigereeratsigit automatiskimik eqqarsartuulaarunaratta ajugaaqqissinnaalluni kisianni nalunngilarput sukataaqqaarluta ajugaasinnaalluta. Maluginiarpara unammineq sakkortungaatsialaartumik ingerlasoq, ajoqusartullu arlaqaalittut. Aamma målmandersi ajoqusartunut ilaajugunarpoq. Suu, tassa kilersimavoq. Napparsimmavimmik aatsaarluinnaq sianerput aatsaat napparsimmavimmik anilluni. Ja, målmandi qisaaveqanngikkaluarluta anførertarput målini iserluarnermini straffeqattaarnermilu annaassinermini tassa pissartanngortippaatigut. Tassa unammersuarneq nalilissagukku naatsumik maani Maniitsumi ingerlanneqartoq qanoq oqaatigisinnaaviuk? Tassa arsaaffigissorujussuupput Sisimiuni arsaaffilernermi massakkut. Nuannersorujussuarmik ingerlavoq aamma aaqqissuussaq kusanartumik ingerlavoq. Aamma maluginiarpara naapillattaanitsinni unammersuartut naammagisimaarlugit unammersuarneq ingerlasoq naammagisimaarrakkaat. Naggasiullugu nunatsinni agiarsuallaqqinnerit ilaat tusarnaalaassavarput. Maniitsumeersunik eqqaaneersunillu assitalillattaarlugu Ida Nygaard Sisimiuni Maniitsumilu nipilersornermik ilinniarfimmi ilinniartitsigusimasup agiarsuarmik nipilersugassiaq tusarnaartissavaa.